Bolivia markana vacunawimpi sarantawi utjkipanxa, mä tawaqu 22 marani aka epilepsia tuqita ust'ata kullakawa vacunxa katuqawayraki, jupana arunakapa ist'apxarakiñäni. Bueno, la epilepsia yo la tengo desde que tengo 14 años. Nayaxa epilepsia usumpixa niya 14 maranïkayätha ukhatwa usutarakïtha. Kunatixa mä arumaw nayaxa jan amtasisa liwitatawayätha, ukhatwa aka usxa nayaruxa katjawayapxarakitu. Ukatxa nayatakixa askinjama qullasiñajatakixa niya mä marawa qullasiwxa thaqhawayapxaraki. Tawaqu Alejandra jupaxa 22 maranirakiwa, jupaxa khaya 2020 maranxa wali llakisisawa aka COVID-19 usuruxa saykatawayarakitayna. Kunatix jupaxa niya 12 maranakawa aka epilepsia tuqi usumpi usutaraki. Ukhamapinwa aka jueves uruxa jupaxa vacuna katuqañxa amtawayarakitayna. Sí, bueno, yo cuando me enteré que... Nayaxa usutanakaruwa vacunapxi sasinawa yatiwayaraktha. Ukatawa nayaxa aksa tuqiru vacunayasiñatakixa puriniwayaraktha. Kunatixa aka COVID-19 usumpi usuntañaxa janiwa walïkaspati. Ukatawa aka yanqha usuta aski jark'aqäwixa utjañapa. Ukatxa tawaquxa sawayrakiwa, khaya 2020 maranxa, taqi wila masinakapawa aka COVID-19 usumpixa usuntawayapxi sasina. Ukatawa nayaxa llakitäyätha sasinaw sawayraki, kunatixa nayaxa ust'atätwa sasinawa arst'awayraki. Sí, yo estoy en el último año de trabajo social. Jisa, nayaxa trabajo social tuqinwa yatintaskaraktha, aka yatintäwixa niyawa tukuyawayxarakixa. Nayaxa maymarawa aka COVID-19 usumpixa usuntawayaraktha. Kunatixa taqi wila masinakajawa aka usumpixa usuntawayapxi. Ukhamapinxa kunjamasa COVID-19 usut jark'aqasiñaxa uka tuqi yatisañrakwa sapa maynisa qullasiwayapxaraktha. Kunatixa sapa mayniwa utjäwipatxa janiwa mistupkänati, ukhamata yaqhanakaru janipïkatayañataki. Ukhama yäqäwinaka yäqasinwa qullasiwayapxaraktha. Ukatxa tawaquxa sawayrakiwa, wila masinakajawa nayaruxa vacunayäsim sasinxa sawayapxitu sasina. Kunatixa juparuxa certificado de enfermedad de base tuqikwa vacuna katuqañapatakixa mayiwayapxaraki. Esto es para nuestro bien. Aka vacuna katuqäwixa jiwasatakixa wali wakiskiriwa. Ukhamata kunjamäkanatixa jakäwixa uka tuqiru kutt'añataki yanapt'äwirakiwa. Kawkïri jila kullakanakatixa vacuna katuqawayapki jupanakaxa qullirinakaru sawayapxarakiwa. Janiwa unxtasiwinakampix sarantapxañapäkiti sasina. Jan ukasti nanak tuqi yanapt'äwiwa utjañapa sasinawa sawayapxaraki. No debían parar porque tienen que trabajar todos. Janiwa qullirinakaxa sayt'apxañapäkiti, jan ukasti askinjamawa marka markachirinakaru yanapt'apxañapa. Janiwa akch'asa uka amtaxa walïkiti. Jupanakaxa askinjamawa marka markachirinakaruxa yanapt'apxañapa. Janiwa qullayasirinakaruxa jaytanukupxañapäkiti.